Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Torbiyot hóraf ói táke. Insán, boni Adom, Allar mazé hotókkonot hondilla gorí biccác nái. Moot hódiyan sirif Allaye gorí fare dé, honó ubaijja nái. Allaye loi gilé goi, zetón raikké, etón raikké, lager loi zailé goi furai giyé. Dua goríba beggún. Aziyar hóboror mazé U Kyaw Moe Tun re kobul goijjé UN e. Net bon gorí diyé tinnán sairgán cóorot mazé. Ar net bon goijjé dé halotor mazé kiyór hoi no fare duniya olaye. Kúb dhorot asé. Rohingyar hotá, Rohingyar ham kiyé no gorér. Yar baade no nizor hamor uore nizore nize biccác goríyore otol táki faron beci zoruri. Rohingyalla ham gorédde hé, Rohingyar báca buzédde, Rohingyalla ham gorédde manúic ókkol zará asé, uzan cuzan gorédde ítara no, hodún maincé sine fán gorí gorí, zane fán gorí gorí. Sine fán gorí, zane fán gorí gorí ore Rohingyare zorgara di diyore zargói. Todrup duwa manúic gorumor mazé hotá hoór, boiccé hána hár, masalan, fañssúa dhahait baáttu aiyóre dorozat tíaiyé, dorza aiyé, doroza kúli diyé, ó dunúzon ebbe bekuf, dhahait goillai dibo. Asól hotá, ze bútore duizon asé, ítara hoódde ki añáráre de céc goríbo, ezzonore ezzone hoóde kessú dowa damai loi tíai. Doroza kúille mottor ezzone hoódde, ítara duizon asé de inti, ó mare, dowa damai loi tíaibar hotá gulí mar, manúic ziín aiccé iíne hoóde átthem bariyóre báñgi di, hoóde lac gorí diyóre zagói de enkor. Otoso híin dhahait ókkolor dilot uddá nái, ítara dhahaiti gorónor motolob kessú thiañ foicá failé híin loiyóre súraiyóre zaibói de, ítara niyot éçe dáiyóre zaibói de. Lekin ítara duizon ziín bútore asé, híntu ezzone hoódde, dhahaiti yó taráre gorédde. Hoóde, ítara ere dhahait dekór né, dhahaiti iíne hoóde manúic kore mariyóre, lac goríyore zagói de, foran eri no de, ezzonore ezzone hoóa hoi gorédde dhahaiti fúinni. Ar ezzon asé de íte hoódde, duizonottú ezzone nái, yangói ar ezzone hoódde, tui ki añárar manúic náki tarár manúic? Tui kiyólla añárar plan agottú lóti ítarare cíkai dór. Dhahaitor dilor mazé fucá loi zongói yían asé de, manúic maron nái. Yá zodi mariyóre tui hoiyódde táile cetthá gorí dile. Mani óilde ki agottú lóta, agottú lóti uzor diyóre seder beder gorí no felon. Zane fán gorí goríyore, saport gore fán gorí goríyore. Dilor sáñte saport gorí hoóde uggúa thiañ no di, faida nái. Beci saport gorí, beci ador lage, beci kúci lage, ebbe hóbor loi fori tákum de, uggúa thiañ no di, honó faida nái. Moge Mog bagir parti gorédde, dine 1.5 thiañ, 2 thiañ, 3 thiañ, 5 thiañ, fottín borabori ói tattí. Fottín 1.5 thiañ borabori ói. 200 kamagói, 500 kamagói, forok no fore. 1.5 thiañ, 1.5 thiañ fottín borabori ói, 1 thiañ adar yal. Toi añárar part hoçé? U Kyaw Moe Tun re UN or mazé kobul goijjé en hoódde, kobul héndilla goijjé de no. Sai Kounsir Bomu Aung San en hoódde ítare zimmadari loiyóre UN or mazé di feçáiye Sai Kounsir, Min Aung Hlaing e. Di feçáin baade ítara ki goijjé? Sai Kounsir ye zará manúic diyé, yá ítaralla bóliyóre statement ó tuillé, mani ki ei manúic ínoré intú ítare kobul gorá, UN or mazé ítare loi yián hoiyé. Ó Aung San en hoódde ítare. Lekin ítare kobul goríbar hotá félaiyóre ítara dawot uddá no de, dawot diyé dé hare, dawot faiyé dé hone, Ui Kyaw Moe Tun hoódde íte NUG r manúic. Íte dawot fonor baade yar agottú to ek mail loiyóre ek háfta zaibogói. Yar baade óibo de mamela en hoódde, ere bútore uggúa komiti bañdíbo, credential komiti hoódde, íba komiti íba bañdí aziya 14 tarikká bañdí. Bañder nouwan dec miliyóre, no dec ín hone tulíbo, éçe yó no decór mazé bút goríyoré taráre manúic loibó de monzokkáno. No decór mazé, no decór yián bút gorí, tará no decór manúic loi komiti bañdí, ítara de asé ki goríbo de, haré loibó yián saibó de. Mogor NUG re dawot dile, Ui Kyaw Moe Tun re loile NUG sorkarore kobul goijjé fán. Te zanoinna buzóinna ókkole hoódde ki uitará no de, uitarare to dawot uddá no de, tóile hé hísabe ibá hoódde kobul goijjá, ílla hoór. NUG hoódde kobul goijjá. Bonduk nái hábar uore kengóri kobul goríbo, hítara durottí agaraiyóre duwa mamela yíanoré dhulaibolla. Ítara yó no mane, uitara yó no maner. Te tolla yíanor mamela dhulaibolla komiti uggúa bani ikká investigation ot diyé. Zedin óibo, edin óibo, héndilla ari, noóile dúlat táibo. Tóile NUG re hókumot buli hoiyóre NUG olaye solai loi zargói, lekin uitará no mane aijjó. Manibólla, mainné buli en hoódde ki tará dawot diyé hísabe. Honi giyé de tuáñra kessú no hoó, NUG r manúic góliyoré hotá, Ui Kyaw Moe Tun ye hotábattára hoódde, ar honi giyé de kessú no hoó, China ye hoódde ki zetodin fán akkuáre no fa. Zetodin foijjonto Credential Committee hoódde íbaye akkuáre no de, etodin fán Ui Kyaw Moe Tun ye hotá hoi no faribó UN or mazé. Ikká uggúa bon gorí aijjé, íba hone íba Sinaye. Sinaye mailló diya. Uitaré zetodin no gola, ui Bomu Unsur en hoódde ítare zetodin no gola, tóile ítare UN ot hotá hoibolla baáre hoi faribó de, UN or bútore hoi no faribó. Ezazot nái. Yián hone mailló de? Bidu ana ola dec Cina. Mogwe Daing or mazé net bon goijjé. Zagai nai net bon goijjé, Mandalay Daing ma net bon goijjé. Net bon goillé íba torika hóraf. Ze hono uggúa sorkare net bon goijjé, hoódde íba ki re torika hóraf de. Íbar mazé genocide goré de. Nosol hótom goré de. Tóile ítara net bon gorí dile ezonor hóbor ezone no faibó de, híanolla buli. Tarár ki goijjé? NUG r maincé agottí lóti radio station uggúa kúli raikké. Ezonor hóbor ezone no faibó de, híanolla ki goijjé? Radio station uggúa kúli raikké. NUG radio station hoto lombor, hoto lombor dóribo ítara hoór. Net no thók goi, radio de hono bon gorí no faribó. Íballa buli hoór. Ar añára 20-40 bosór foijjonto ham gorí koumolla. Ekkán wa dara hono mikká zomaiyó nái, luwaiyó nái, sáboto nái. Wa dara hono mikká. Ar honókkan teknik decólla koumolla asmai de héndilla nái. Bos ene ham gorír, gorír, gorér. Héndilla. Honókkan sistem sára. Allaye buzíyore fikir goríbolla toufik douk bekkúnore. Ziyánor mazé basi faronnan bála, zar mone zeén hoódde, mone hoódde héndilla no hoói. Zibáye bet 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 gorér, aññí añár hotá óilde, tuñí tuáñre báfi soó, tuñí hon, hoddúror levelor mazé asó. Hé hísabor uore mato, ap mati no zano dóile no mato. Yián beci zoruri. Bangladecor Cek Mujibur Rahman dec azad óiye, azad goijjé, azad gorónor baade totte haré dhor lage, hóde no mati táa de ítare. Maincé midiya olaré dhora buli hóde aññí no dhorai. Aññí uitaré dhorai de ze no mati táa ítare. Toi ítare dhorai en hoilé hone no mati táa. Ítar bútore gun no ne. Yá zodi foçor, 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 foçor mati zodi ítarar foto ekkán théli di, waz golai di, Honikka WhatsApp-ot hoiyé dé héndilla gorí, enten gorí, ham tam gorí zodi duniyar maincóre fúnat dóile nuksan hár nizor. Kiyá? WhatsApp-ot ena hoóidde en hoiyóre manúic uggúa haçi naçi sede bede gorí félibo. Nuksan hár nizor. Basi táibolla bóli kucíc goijjó, Allaye basok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.